16 кармическая чигала бара ден тугуй. Бу число очищения и понятие истинности происходящего денаттах олата буманнык чыгалалах кихи уруккоолугугар наха бейимсехабит. Бэйдин бага санааларын толорору куһаан өттүнэн барбыт, дьон туханар эрэ сыллаах доордоспут, дьонго куһаганнык сыаннаспыт таңнарбыт уонна атаҕастаабыт буолуун сөп. Онтон сылтаан бу олоққо Джон кинне атағастыр төттөрүтүндө куһаганнык сыаннаһар буолуохтарын сөп. Соҕотох суйуу наһаа бар буолуун сөп буоналтас чыгаллаах дьоннор. Олиин холобура дьайар дуо диэн быһаарар бытыгар бус пиһиги көрөбүт, өргес буоллахпытына туокка да таҕайбэппит, үөрэҕэ сүбэни лыммаппыт, дьоҥҥо таҕайбэппит, дьону үрдүттөн көрөр буоллахпытына высокомерие бар булан холобура хотя бы бус пиһэктэн бииреме төһөптүбэһэр буоллаҕына олата бу 16 чыгыла эһиэхэ негативна дьайар диэн. Олата эһиги ааккытын олоратаргыты эбитер фамилиатын олоратаргытыгар онна уоп сайынан бу 16 кармическая чыгыла дьайар буоллаҕына эбиһэт үлэлэһиэххытыннаада проработка барыахханаада. Онтон дьайбап боллаҕына хайдах булуоххутун сөбүйдэ итэҕэллээхтэр, дьону кытары чүгэй сыаннаахтар, үөрэххэ билиигэ тардыһаллар, элбэх одоҕоттордоохтор бэйэлэригэр эрэллээхтэр. Ол иһин холобура бу 16 чыгана хайдах проработкалыыбыты дир боллакка итэҕэлги кэлиэхпитиннаада эбит, бэйэбитин сайыннаран, үөрэнэн, билиигэ тардыһан, дьону кытары чүгэй сыһыан тутуохпутуннаада, доҕойатаххана били доверияга ырхан баадик киирэр булуохтарын сөп, били аһагас болбатахтар наһаа симиктер, бартыттан куттуна хаджаллар, туукка да таҕайбэттэр да, ол иһин эбиһэт дьону кытары чүгэй сыһыан тутуу, махталы кэтэспэп буолуу, өһүргэнэри суухуҥоруу, дьону үөһэттэн көрбөп буолуохханаада. Уонаттон өскөтүн, бэйэҕэ тускутунун өссөлбэҕи билиэххытын баара буоллаххытына, өссө сиилии үөрэтиэххытын баара буоллаххытына бу экспресс диагностика закастыаххытын сөп.